el momento, las autoridades del aeropuerto aseguran que sus operaciones continuarán con normalidad. Aún así, turistas y residentes se muestran preocupados ante la amenaza de la tormenta tropical Melissa, que podría fortalecerse y convertirse en huracán en los próximos días. La verdad tengo mucha ansiedad, específicamente en esa zona que pasamos ya varias veces. Una turbulencia muy negativa, en el sentido de que era muy fuerte. Me preocupa un poco el tema de Melissa, estoy preocupada por amigos y familiares, pero esto pasa todos los años y siempre nos recuperamos. Hay efectos colaterales, sí, hay coletazos, vientos huracanados, marea alta, oleaje, se generan alertas. En República Dominicana, las autoridades se preparan ante las posibles inundaciones y fuertes vientos. Desde Florida, la comunidad dominicana sigue de cerca el avance de Melissa y se mantiene en contacto con sus familiares que residen en zonas vulnerables. Me preocupa porque realmente, como dominicano que soy, entiendo que las personas que son vulnerables, que viven quizás en lugares adyacentes, cerca de ríos, cañadas, pues son las personas que a lo mejor están más en riesgo. Con las familiares que yo he tenido comunicación, sí han comprado productos enlatados, se han preparado de comida, etcétera. Tales como gasolina para los vehículos. Los que están allá, que sigan las recomendaciones de las autoridades y que si tienen que evacuar algún área, que se vayan, ¿sabes? Que no se aferren a estar en un lugar y luego se convierta peligroso y no puedan salir. En República Dominicana ya se intensificaron los preparativos ante el avance de Melissa y la comunidad dominicana aquí en Florida sigue muy de cerca cada actualización, esperando que esta tormenta no deje daños mayores en su país. Para Noticias Univisión, Gloria Kitsu.